Próhimo. Sí. Sí. E recording bin despues con a cae papia. Ata bon acorda. Bon dia, Steven. Sí, dal bai. Bo ta bisa am ta dikon Hesus mester a bin manera un baby ku e no a bin na grandi. No, e e punto tabata ta, nos bisa ku Hesus a bandoná, so mirando e santuario riba e pantaya aki, Hesus tabata number seis, pero el a sali for di e santuario bai te den un pesebre, el a bin nanse eigenlijk. Anto bo ta bisa kon e Rei di Gloria por a ba bai te te abou neya, te den un stal di bestia bai nanse. Ke sí, esei, esei tabata e kon. Sí, el a sabi manera un baby, toch? Sí, el a, el, sí, el a nanse komo un baby, sí. Manera un baby. Pasobra ami ta bisa ta dikon e no a bini na grandi, el a bini manera un baby. Anto no tabata tin lugá pa nan, ta un posada pa nan a biba, un, un, un rey. Bo ta pensa hopi kos, bo ta bisa hopi kos i nanan. No? Dios su amor ta asina grandi pa nos ku Dios mester a ba bin pa bin salba hende. E ta, e ta, e ta, e ta, e ta un misterio asina grandi pa nos mira Dios su amor. Yeah. Tremendo. Osea tin un parti ku Dalis mi ke sa bisa hoy. E, e tin un parti mi lo bisa awoki ke la nanse di nobo. E di awoki e por lo bisa trobe awoki bo por bai si bo tin ku bai na un na un pesebre, un stal of algo, e por pens'é. Anto e pide ta hopi importante pasobra bo ta mira ku Hesus eigenlijk dor ku e tabata ta, òf mihó bisa tur kos rondó di Hesus tabata guiá pa e Spiritu Santu, anto esei a pone ku el a bai, el a tuma e nansementu ei. Mira, el a tum'é. El a, el a, el a bai, e te, ok, el a nanse asini den e pesebre. Anto nos berat normal di nos mes, nos lo no hasi un kos asini. Di manera nos ke semper wak e komodidat, kiko nos, e nos benefisionan, kiko ta e kosnan, e voordeelnan, right? Tur e kosnan nos ta wak, pero Hesus eigenlijk no a wak voordeel. E nadeelnan tabata tin ku e nadeel mas grandi ta ku nos ta pèrdí. Right? Dus el a bin pa buska esnan ku ta pèrdí. Dus e nadeel el a bin kambi'é awor. E voordeel ku nos tin ta ku nos por salba si Hesus muri na e krus ei sin piká. E ta tin un nadeel. Pero ku a bira voordeel ora ku nos awe por apseptá Hesus. Dus nos ta mira ku e akto. Sí, Dalis? Si mi kier disa agregá di e loke e humiyá. Sí. M'a pasa den M'a pasa den na momento, m'a ke yega konta e historia pero mi ta konta un bia mas, por tanti ruman no a tende. Ora m'a sali trabou ku m'a sera mi yabi den outo ku tas, ku telefòn, ku tur kos. Anto mi no ta tin kaminda pa bai e ora nochi ei pasobra m'a bai wara di anochi. Anto Mi por a bai mi bisiña ku ta mi famia, pero mi di bo sa, no, mi no ta bai lanta nuende fe soño. Anto mi mester a drumi pafó. Anto ora e pasa e historia largu kòrtiku, m'a drumi riba un karton ku mi ta tin. Ku mi a warda pa un hende ku ta tin ku bin fèrf pa mi, di mi ta warda e karton di televishon, anto e ta tin su plèstik den dje. Anto ku e karton i mas ker habri drumi riba dje, anto ku tapa ku e plèstik. Asina mi a drumi, e ta bai fásil pasobra ta fen mi kas mi a drumi, mi a drumi pafó, bes e ta kome mi, anto bisti nan unifòrm di trabou. Ku asina bo tin kaminda di uriná, pero Dios a guia mi, m'a pone, m'a prepará e konan ku mi ta tin hèmber eifonan ku tin ke mi hasi mi nesesidatnan eifonan. Pasobra mi no por a drenta den kas. Te ora mi hinta habri el a pone mi drumi sí. El a pone mi drumi te mainta ora manera sol lo sali, m'a laba mi kara, anto e ora m'a bai na bisiña pa bai pidi ayudo. Asina ta e humiyashon ku no ta tur ora bo ke men tur kos ta kana tur dia mesun kos. Bo ta lanta awe e dia ki ta papia pa su mes, e otro dia ku ta di mañan ku no ta di bo ta papia pa su mes. Esei mi ker a bisa. Danki. Awel si. Mi por hasi un pregunta? Mi no ke desviá, pero mi ke hasiel esei. Bo. E pesebre, kaminda pone Hesus drumi, un pesebre ta un baki di awa di bebe di bestia ta? Mi sa ke ta un pesebre. Sí, un, un, un. Kaminda bestia nan ta kome. Sí, es un stal. Sí, nan ta pone yerba i nan e bestia kome. Oh. Sí. No, e tèst a bisa ku el a pone Hesus drumi den un pesebre, toch? A bisa mi Sí. preli. E ta Sí, bisa. pone den un pesebre. Sí, ta un baki awa di e ta? Loré, i a loré den paña i a pone den un pesebre, so no tabatin. Sí, ke men a pone, laat ons bisa, sí, dus e ta, e ta keda manera ku ta un Pa mi gooi un un wieg, un ko, un kama di yu, un style. Pero un deseta, e e kom es Ah. un pesebre. Era un voederbak. Ok. No, E maar ta un bisa, voederbak. sí, e ta Ah, un pa pone voederbak e yerba. ta. Kaminda nan ta pone e kuminda di e bestia. Yerba. I Ah, nan bon. nan a pone di mes nan a pone, nan a drechié mi ta kere. Sí, Nan no, a no, pone comprendé, sí, sí, kos sí. pa e drumi den dje, pero ya. Ta kaminda, nan ta pone kuminda pa e bestia. Den paña Oh, ok. tambe. Si nan lo re den paña, pero ya mi ta kere nan lo a drecha e e e pesebre mane ku kos di um, E hooi, e e. fu e si Ku yerba, Sí. yerba. ku yerba si. Sí. Ami tabata ta um, pensativo di dje, so mi ta bisa, e baki awa nan pone yerba pa ser suave, so mi ta kòrda ku antes nan ta traha kochon di yerba tambe. Of ta un baki awa, ta kon el a pone e yuki drumi? Mi di mi ta pone un rato, pero m'a komprende ta e baki ku nan ta pone yerba den dje, no esun di awa. Bon mi rumannan, danki. Sí, ni nada, sí. Sí, ke me efecta ke la bai te abou. Eso se nanse eigenlijk di un forma, di un, laat ons bisa sin di, di, di forma pober. So meneer Bijbel bisa den su de ke men si el a el a bira pober pa nos su bira riku. Dus den e kuadro Hesus ta riku den e reino, pero el a bira pober pa nos awe por bira riku den dje. Amen. Ruman Stephen, eigenlijk door ku no tabata winter, e e e e e wardadornan di karné tabata den e veld ku nan karnénan, ku nan bestianan. Dus eigenlijk eh, nan por a drenta e den E oló lo ta tei si ainda, pero mi ta, ja, mi ta, mi sa sigur ku lo por ta tin bestia rondó di nan, so tog ta, ja, no tabata winter. Ta tin bestia, ta tin bestia tambe. Tog si? Anochi, no? Sí, ta meimei di bestia Hesus a Mei mei di bestia. Ata ata e e teksto mes ta bisa Kristu nanse Sí. mei mei di bestia. Sí, meimei dje e e karnénan. Sí. To, tog si, ok. Ja. Sí, paso el a bisa tambe nan tabata den den come lugar ei? Nan tabata den veld, tog? Tambe ora ku e e angelnan a bin bin kanta, pero pero tambe ta tin bestia ei den. Esei ta ta pregunta eh, mi no Sí, sí, no, dus ta ku tin mi a keda bestia un tiki sí. confused eh, sí. Ta e lugar di e bestianan anto ya ta tin bestianan. Dus e holó no tabata agradabel, ni e lugar mes e tabata shushi dus. Tabata lim, en tabata un lugar adekuá pa un hende bai den dje, ni pa un baby nanse, pero ya, Dios a So e na, ku Hesus a e limpi. e kuya stal semper mi sa ke hole dushi hole stinky pero mi sa Sí. gusta hole e kunuku sí mi sa gusta mane e oló di e kabritunan asina pero e semper e bakanan si ta stinky. Sí. Sí, sí. No, pero e kos aki ta e hopi grandi sí ora ku nos mira. Ku Hesus a hasi esei pa nos. No manera bira kompletamente bai te abou. Mi ta kòrda mai les'é den Deseado de toda la gente, di e ta bisa el a bai te te abou pa tur hende por haña salbashon, ke mi hasta esnan pober. Si el a bin ku un klase medio, e pobernan lo a kai afó, òf si el a bin riku, e rikunan so. Pero el a bin te den un forma di un pober ku asta esun mas pober por haña, e por haña un link. Manera ta bisa e mi Salbador mes ta asina, e por haña un link dor ku e tambe bin den pobresa. So e mama ku e tata no ta tin hopi sèn. Bo ta mir'é na nan ofrenda mes, ta un nan un trese ofrenda karo. Lamchi ta un ta koe mi koe tròt un dùif, ta dùif e koe nan a trese. Sí, ta así nan tin dos man. Ruman solo ku ruman Dalis. Ruman, kua ta promé, ruman solo òf ruman Dalis? Esun ku ta promé por habri e mic. Mi no sa ku Dalis ta promé ku. Mi tampoko. Pero papia numa mi ta kaba mi ta papia. No, pasobra mi kier a bisa dor ku mi hasi referensia pa e tal mas interesante. Anto ya via Israel anto nan ta bisa bo ku bijvoorbeeld lamchinan no na nanse den winter. Nan ta nanse den herfst. Of awor aki nan ta lanta den lente tambe. Anto den esei ami ya ya mi a siña kaba ku Cristo nunka a nase den den ora tabata friu friu. Ja. Sí, danki mi ruman. Mi bai tambe bo Dalis. Sí, brother Steve, awor di bo bisa ku Hesus a laga su rikesa bini abou, bin aki bou ta pober pober. Ke me, ora ku bo wak bon, bo rikesa ta den shelu, el a bin aki bou ke me awoki, literalmente nos ta kere ku nos ta riku, pero el a bin mustra nos ku nos nos riku no ta es riku real, pasobra e riku leal ta e tin ku duna nos e rikesa ei, pasobra nos tin e riku di mundu ku nos ta kere ku ta e kosnan ku nos tin den mundu ku nos ta riku, esei ta mi forma di pensa ora ku bo a bisa asina. Anto ora ei Ora ku el a bin abou, awor el a bin ku e rikesa pa nos, ku ta e bida ku nos mester biba ku e palabra, bin duna nos e siñansa, anto pa nos haña e rikesa awor. Ke men awor aki loke ku mi tin ku ta di mundu, no ta esei ta konta komo rikesa p'e, e rikesa ta E bida ku nos mester hiba tene na dje pa nos haña e rikesa berdadero. Esei ta mi forma di mira ora ku bo a papia di kuenta el a laga su rikesa riba, anto bin pobo pobo aki bou nan. Mi a tuma e bek despues. Yes. Dus eigenlijk nos tambe, ya, nos por bisa ku nos ta riku, pero bida no ta den nos man. Ta hende rico a muri, bai laga cas, laga sèn, laga auto, laga tur ko, fortuna. Ma eigenlijk, uiteindelijk bon ta rico pasobra bon por gast'é pa eternidad. No. I finalmente e ko ku ta si e ko mas, no bisa rikesa ta si bo tin un bida ku no ta terminá. Bo tin salú, bo tin, bo tin, bo tin tur e, e, e konan esensial. So, si bo tin plaka pero bo no tin salú, bo no tin nada. So bo puse anto. Te esei te kos ta p'esei el a bin mustra nos ku no ta esei ta e, e rikesa real. E rikesa real ta loke ku e a bin trese pa nos awor. Ja, es ke men pa e mundu, Hesus ta pober, pero pa shelu, Sí, e Hesus ta ta riku. riku. Aha. Me e mundu ta mir'é net tegenover. Ke men di, e mundu ta Yes. bisa no, ta esnan ku plaka ta riku, pero Hesus ta bisa no, ta es, un ta e plaka ta hasi bo riku. Ok, ta, ta, ta loke bo ta haña di shelu ta hasi bo riku. Esei ta bisa, amontoná bo rikesa den shelu. Bo kon bo ta hasi bo ta bo sèn den un banko ei ariba? Obedé, pero dor di montené i riba, dor di store tur e kos i riba, anto e riba por gosa di berdadero rikesa. Ta gusta, Sandra? Gloria a Dios, Samuelito. Sí, a mí también por bisa algo y por aportar. Sigur, sigur. Ah, ok. Dal bai no manto después. No, sigur, sigur, man por aportar. Ah, ok. Sí, pasobra, segun rumannan ta um, bezig ta explorá, analisá huntu, anto mi mente tambe ta bai, no? Anto, um, a puntra mi mes asina aki, um, kiko ta nifiká ku Hesus a nase den un pesebre? Anto, Eri mi a bai kòrda riba un sita ku mi tabata mustra un un ruman den e siman aki, un sita ku nos ta tin basta ratu, anto e sita, laga mi hañ'é, sí, ate aki. E sita ta bisa asina aki, for di e buki Testimonio pa Ministernan, E ta bisa eh, Testimonio pa Ministernan página 508. E ta bisa we should improve every opportunity. Nos mester probecha di kada oportunidad pa pone nos mes den e kanal di bendishon, manera Cristo a bisa. Kaminda dos of tres reuní huntu den mi nomber, einan mi ta meimei di nan. Pues einan mi ta comprende cu no ta importa cantidad, pero si ta importa e caracter. Nos mester bini den reverencia, den e, no solamente bisa e nomber di Jesus nominalmente, pero ku Hesus por ta transformando nos mente i kurasonnan den e binimentu huntu ei. Anto despues e ta bisa algu mas interesante, e ta bisa the convocations, e konvokashonnan di e iglesia, meskos ku den camp meetingsnan i tambe asambleanan di e home church. I tur okashonnan Kaminda tin labor personal pa almanan. Pues kaminda nos ta traha pa ganansia di almanan i pa stablesé almanan den e fe di Hesus. Tur e lugarnan aki are God's appointed opportunities, ta Dios su oportunidatnan apuntá. Pues Dios a señalá ku esakinan ta oportunidatnan pa duna su yobida tempran i su yobida lat. Pues, um, awor mi ta bai bek na mi pregunta, um, dikon Hesus a nase huntu ku e bestianan i den un pesebre, den un lugar asina humilde? Um, einan, si mi mester bini den e bèrdat presente mesora, Wak, Hesus a konviví huntu ku animalnan humilde, bestianan ku a wèlkòm e mansamente den un lugar ke men kaminda ta tin yerba. Mi ta imaginá mi ku Maria a hasi algu pa ten'é na òrdu, pero e lugar no ta ta luho. Pero e tabata un iglesia sí. Anto ki tipo di iglesia e tabata? E tabata un un home church. E tabata einan a bira nan kas. Keme e lugar kaminda bestianan tabata biba a bira e kas pa Hesus a nase den dje, e hospital, e sanatorio. Anto e tabata e rei, e tabata e sentro di adorashon i nan a bin ador'é tambe eiden. Pues, esaki ta bisa mi hopi tokante di loke hende ta mira i kon Dios ta mir'é. Anto e ta animá mi tambe pa sigui padilanti sabiendo ku Hesus a nase den un ministerio independiente tambe. E, minis e ministerio, e liña regular no tabata sa mes. Um, ya pasá nos a wak ku um, a bisa e fariseonan bin wak e rei ku a nase, nan bai mes. Pasobra nan di imposibel ku un rei por nase den kondishonnan asina um, asina pober. Nan orguyo i nan uh, grandesa mundanal a pone ku nan no a humiyá pa yega serka e rei. E ta mustra nos tambe ku pa nos yega na Hesus, nos tin ku baha manera Hesus a baha, pa bai den un pesebre, pa ta inkómodo, pero den presensia di e Todopoderoso. I si mi tin ku akomod'é na e studio ku nos ta studiando ku ta e kaminda di e di e santuario na e altar di sakrifisio einan, anto mi ta bisa esaki lo ta parti di nos eksperensia. Dios su kamindanan ta den e santuario. E kaminda di humildat, e kaminda di adorá Dios den spiritu i di bèrdat, den e kaminda di Home Church, inisio i terminashon di e obra i e mensahe di Tres Sanger. Amen. Dan tin usando aki e teksto, mi ta bisa si Hesus e ora ei hasi esei komo un ehèmpel den su nansementu, ya mi ta kere nos tambe den nos nansementu di nobo tambe nos mester yega na e mesun koki. Pasobra nos tabata supuestamente riku, nos a bandoná e rikesa pa sigui Hesus, ku aparentemente ta mustra pober. Ke, nos tambe tin ku baha den e pobresa ei pa e mundu, pero na mes momento ta riku den Kristu. Ke men e bahada ei, nos bisa nos kada un mester tin e, bahando for dje trono ei, pa nos por subi tiki tiki bek huntu ku Hesus. Sí. Sí, mi ta kere kompartí Mateo 5, kapítulo 5, versíkulo 3. Um, mi wak ku 6. E ta bisa. Ruman Sandra, no rabia, pero Ruman Sotis por a bisa foi ku a buki la lesa. No rabia ku mi ta stroba, pero No, no ta nada. Ruman aha. Sotis, segun mi. Si mi ruman Sotis a lesa un parti si promé. Sí, e ta den Testimonio pa Minister, anto e página ta 508. Sí, ruman Anglenda a por a skibiele. Danki, mi ruman eh, Sí. Sandra. Aha. Sí, um, segun nos ta papia, mi ta, mi mente ta bai na e teksto di Mateo 5, 3 en adelante ku ta bisa, Bendishoná ta esnan pober di spiritu, pasobra di nan e reino di shelu ta. Bendishoná ta esnan ku ta yora, pasobra nan lo wòrdu konsolá. Bendishoná ta esnan humilde, pasobra nan lo heredá e tera. Seis ta bisa, Bendishoná ta esnan ku tin hamber i set pa hustisia, pasobra nan lo wòrdu sasiá. Pero mi kier a para ketu mes riba Gloria e a parte. Dios. Amèn. I no Ama tin. Sandra, Sí? Hesus a nase den un ministerio independiente sin sèn, Amèn. pero ku e presensia di Dios einan. Amèn. Glorioso. Amèn. Mihó nos ta bashí na sèn, pero nos ta riku na Hesus. Amèn. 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 Esei mes m'a komprondé ke men. Mihó nos ta um, pober, pero nos ta riku di, di Cristo, den Cristo. Paso nos, si nos ta, nos ta humilde, nos lo heredá e ora ei, e reino di Sí. shelu. Gloria a Yes. Dios. Wak cosa mes, ku me koi Naaman, ku tur su status, ku tur su, ja, imagina mi ta tin sèn, Ku tur e koi tòg e mester a baba i seki profeta. Anto baba i den Amèn, un awa sí. shushi, awa shushi bai bai pa e por kura. Ke men di bo por ta den un status haltu. Pero pa haña e kura bo tin un baha bai te abou. Ke men bo tin ku laga ko, laga kiko, laga tòrnu, laga pensamentu, pasobra e e orguyo ke ta tin ke di enta baha den awa shushi, ta den tur e awanan ku tin, anto nèt den e awa aki, anto es mas e profeta no a nin bin seka dje, el a manda un sirbidó, ke men den forma di mas abou Dios a hiba nan man pa e por kura. Anto, pa Hesus por a kura nos, e mester a bai te abou. Anto, pa nos tambe por haña e kura ei, nos tin un pasa den men ku nan man a pasa den. Pero Nos tin un bai einan, abou ku Hesus. Amen. pero einan bo ta mira ku ku Hesus no ta kere djis sana su lepra Juist. físiko, pero e ta kere sana su lepra spiritual. Paso e orguyo ei e mester a rekonosé ku mi no ta nada, ku ta Cristo ta tur kos, anto ku mi tin ku kita e e e e orguyo ei anto bira humilde. Ja. Dus anto esei ta loke Cristo ke hasi, paso ora ku nos bira humilde e ora ei Cristo por traha den nos. E ke salba nos alma, no simplemente sana nos, kura nos, anto nos ta sigui nos bida ku mesun mal karakter, pero e ke kura nos spiritualmente pa nos por tin bida eterno. Esei ta su su objetivo eigenlijk na final. Anto ora bo wak bon, ke men di no tabata sufisiente un be. E por a drent'é tambe kura un be. Pero e mester a bai, laat bisa shete bia, ku ta nifiká e mester a bai e e kos kompleto, ke men di ta un humil humil Humiyashon. humiyashon kompleto. So por ta un hende, laat bisa asin, ke nan man por a bisa kila en wak ku niun hende no ta wak. Baf dje boi dje awe li, li e bin ariba bek, wanneer nada un pasa. Pues en ke pa hende wak, pero tanten ke ta bai un be, nada un pasa. Dos be, hende ta pasa wak. E e su orguyo ta wòrdu bisa e ta traha riba dje, ke men Hesus di tur aspekto, el a laga e kos bai shete be p'e por kura. Ke men eigenlijk ta tur ko tin ku ku laga einan, ta ta tur ko mester a laga di un forma kompleto pa e por haña e sanashon. Anto yo rei, mi ta kere e sanashon ei por representá hopi kos tambe, aparte di orguyo ku mester a skaf, e ta representá tambe e preparashon pa e yobida. Pasobra e disipelnan tambe mester a bai dies dia riba mester a tambe mester a humiyá kompleto pa nan por haña e Spiritu Santu. Dus mi ta kere ta un kos ku nos tur tin ku make sure pa nos bai si nos ke haña e kurashon òf e Spiritu Santu. Pero e kos ta, ruman Steven, ku ora ku um, Hesus hinka nos den e kanal ei, e, e submarino di bai abou ei, e no ta fácil. Pasobra tin ora, tin ora bèrdat mi ta papia asina, pero ora ku mi ta den e pesebre ei bou, anto nos ta, tin ora nos ta murmurá, no? Por ehempel, ayera mi tabata bisa mi yu muhé di sierto kosnan ku nos ke hasi relashoná ku e obra di Dios. Anto e ta bisa mi asina aki, Ai, pero mami, no wòri pasobra mami, anto ta mi yu ta bisa mi, no? Pasobra maminan semper a biba sin sen, pero um, dependiendo di Dios. Un cosa asina el a bisa mi. Despues di no, no, mi ke men no semper, mi ke men despues ku maminan no ta traha mas. Um, e trabou di mundo anto, no? Mi di kuné, sí, mi yu, bo tin, bo tin gran rason. No semper, pasobra ta tin un tempu di, di abundansia, manera Bijbel ta bisa tin un tempu pa tur kos, pero for di ora ku Hesus a yama mi pa bisa mi stòp di papia pa radio ku televishon kesei bai papia, laga bo papia ta koló blou, bai papia pa Dios su lei santu, bai papia Cristo den e lei. Anto, ya, a maya mi mes sin nada, maya mi mes sin niun entrada. Fin, ami sa ki ora ta fin di luna, ni ki ora ta mei mei luna, ni nada. Poko tempu ei, un hermana di Ministerio Nominal a puntra algun rumannan ku ta bin Home Church, Anto ta pa ken bosan ta bai hiba bosan diesmo? Pa sotis? Anto mi ta kere esei por tabata un proverbio den boka di hende. Pero mi rumannan, literalmente no. Hesus a mustra mi, awor bo no tin trabou, awor bo, bo no ta kobra niun diesmo pa bo mes, anto bo no tin nada. Bo tin ami. Amen. Anto asina ei nos a siña biba. Anto no ta tur ora ta fácil. Tin ora ta duru, tin ora bo ta pasa nesesidat. Pero rumannan sa no tur dia nos ta kome. Amen. Gloria na Tin ora un Dios. ruman ta yega i ta bisa, Ata un shen florin aki pa bo. Ta keda masha kontentu. Anto hopi biaha esnan ta bai bèk den e obra. Pero mi ta bisa, ki gran privilegio. Ami no por a kere nunka. Despues ku mi por a biba un bida ku fasilidat, ku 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 ya nunka nos ta tan riku, pero nos tabata tin sierto poder finansiero sí ku nos por a manehá. Pero ora Dios a yama mi, mi ta tin mi awo di derepente mi no tin nada mas, pero mi tin Hesus. Anto esei ta un satisfakshon masha masha grandi mes, mi ruman. Amen. Bo bo ta dependé tur dia di nobo riba Dios. Anto, ya, ku ora ku e krisis bin, e ruman a tren kaba ku awor ku e ruman ta dependé riba Dios, ku ora krisis bin, ta riba Dios so bo ta keda, bo ta keda dependé, anto e no ta bai ta difísil pasobra ya bo tin, ya bo tin e kustumber kaba ku ta Dios ta proveé pa bo, ke men. Bai Nos tin basta preokupá. rato ku nos ta yan sin sèn. Amen. Amen. Pero awor mi, mi pregunta ta ahorita, unda e pensamentu ta bin ku no laman bisa ku mayoria hende kuminsá prediká e evangelio di prosperidat anto. So e si mi segun nos a skucha awe meinta te te ku awoki un de koi nos ta lesando mes. So di se kaba di duna un ehèmpel awoki kon e ta Jan Sinsen keda tin sierto poder finansiero. Sí. Ah ok, dan so pa Glenda, sí. Sí, mi ta spera ku mi ta bolbe hali les atras, pero nos tabata papia di e e asuntu di humashon humiyashon anto pa bo por yega na Kristu. Mi ta mira hopi biaha hendenan nos e manera Hesus bisa e hoben riku te esei tabata strob'é. Hesus mester a kaba ku e koi promé, pero e no a aseptá, el a bira bai. Anto nos, den nos funshon di ku nos ta e lusnan ku nos tin ku trese evangelio, eigenlijk nos no mester mira nada di e kosnan ei, ken ta riku, ken ta pober òf kiko, pero e asuntu ta bèrdat hopi bia e hende mes ku tin e posishon òf e tin su orguyo, e tin, anto e no ke laga e lòs. Anto esei ta pone ku ora e kos ei ta un barera. Pero pa nos, pa nos parti, Stephen, nos tur ku ta no mester tin barera. Nos mester mira e kos ei komo un barera ni un ora so, pasobra ta juist pa hende nei Hesus a bin la aserka tur, riku, pober, kiko ku eseinan. Pero tin hende tin biaha nan ta hasi e evangelio pero nan ta nan ta wak E kos e manera ei, esaki ta un riku, esaki ta un kiko. Kaminda ku ora ku e spiritu move pa bo bai, un tin kuenta di riku ku pober ni nada. Meskos ku nan man mester a wòrdu alkansá. Awor ta e a keda na e riku òf na e e orguyo, esun orguyoso pa e pa e kita e barera ei, pasobra Dios a dun'é un boluntat propio. P'esei mi kere bisa ku eigenlijk e kosnan no mester forma un barera, nos mester mira asina, pasobra e spiritu ta alkansá, pero e problema ta e hende mes, kada un di nos mes, si nos no laga lòs, si nos no duna oido na e bos di Spiritu Santu pa alkansá nos. Esei mi kere bisa. No, ke men di, ya, mi, mi punto tabata, pregunta tabata ta ke men eigenlijk si nos, si nos ta lesando e evangelio di Cristo ta net contrali di loke Mayoria be nos ta tende e men di un evangelio di prosperidat, so Hesus no a bin den prosperidat, anto awor Glenda kabe touch e homi riku, Hesus por a bisa hòmber, e hòmber ki tin sèn, laga nos tum'el den nos, ta fásil, ta nèt pinka pa ku sèn den obra. Pero Hesus a subi e standarte, anto e hòmber kana bai, e hoben kana bai, ke men Hesus no a focus riba ke e hòmber tin hinka sèn den e obra ni si ni no, el a focus pa salba e hende, anto e hoben no por salba si e tene n'e plaka ei, ke men Hesus a subi e nivel dje evangelio òf e standarte en bes di bah'é pa hinka e e hoben riku aden. Dus mi ta mira ku e e parti ei mi ta kere tin un kos bai hopi robes somewhere den nos den nos mundu evangéliko. Si mi kere touch papiando di e e e e bida di Hesus. Tenta lesa un parti ku ta den ku nos ta lesando den Deseo de Toda la Gente kapitulo kuater. E ta bisa, Dios a deklará, Lo mi basha awa riba e terenonan seku i riu riba e tera seku. E lus a bria den skuridat pa e rektonan, pa esnan ku ta buska lus i asept'é ku goso. E rayonan spléndido di e trono di Dios lo bria. Den e kamponan kaminda e hóben David tabata kuida su karné, ainda tabatin pastornan ku tabata kuida. Durante e oranan trankil di anochi, nan tabata papia di e Salbador primintí i tabata resa pa e Rei bini na trono di David. I mira, e angel di Señor a bin riba nan, i e klaridat di Dios a rondoná nan ku lus, i nan tabatin gran temor. Ma e angel a bisa nan, No tene miedu, pasobra mira, mi ta un mi ta duna boso notisia di gran goso, ku lo ta pa henter e pueblo, ku awe a nanse pa boso den e stat di David un Salbador ku ta Kristu Señor. Anto e ta sigui bisa, Ora nan a tende e palabranan aki, e mente di e pastornan atento a yena nan mes ku vishonnan glorioso. E Libertador a nanse na Israel. Ku su yegada, poder, eksaltashon, triunfo tabata asosiá. Pero e angel mester a prepará nan pa rekonosé nan Salbador den pobresa i humiyashon. Esaki lo ta un señal pa boso, el a bisa nan, boso lo haña e mucha lorá den paña drumí den un pesebre. Esaki bo por bisa ta resumí tur lokual ku nos a papia awe over di e nasementu di Hesus i kon el a humiyá su mes. Juist. Pero bo mira tòg ta tin algun, nan a bisa sin ke apesar ku mayoria no tabata ta atento di su nansementu, Dios a sòru ku ta tin un par di hende sí fonan ku tabata ta atento. Tòg. Ku tabata studia di Sí. su binida. Mira, pasobra ta bisa e mente di e pastornan atento a yena nan mes ku e vishon glorioso, ke men no ta tur hende haña e vishon, pero ta un grupo chikí. Esnan ku tabata atento. E minoria a haña e e vishon, ke men Dios no ta keda sin revelá, pero ta revelá na esnan, osea e e wardadónan aki, ta kon nan tabata ta. Segun mi ta menshoná un kaminda ku ta ta poko hòmber humilde tambe nan ta ta, tòg? Pasó, nan pasó anto. Sí, ta ta un par di Ma lese un kaminda, mi ta mi ta bin bei awor aki den mi mente, pero e ta bisa si algu di nan ku no tabata ta masha hende ku masha status, ku masha ko. Sí, den mi ta kòrda, pero mi a lesa ese. Sí, sa ki mas tin. I eigenlijk, segun ruman ta pa mi ta kòrda e pida ku mi a lubidá tambe, hopi bia tin biaha orguyo, orguyo di religiosidat tambe ta un kos ku bo ta topa hopi. Anto, ora ku esei ta stroba bo mas tantu ainda, paso ya hende ta kla kaba, e tin su religion, anto hopi bia e kos ei ta pone ku e hende ta meskos ku bo ta bisa e style di e den tempu bieu e e e hudiunan ku Hesus e, e fariseonan. Nan nos tin nos tin Abraham komo tata. Nan sa tur kos kaba. Wel si, shete bia bo yao ke men Un boutismo kompleto mester a dal. Un tar boutismo, un boutismo riba riba. Un boutismo kompleto. Hm? Bisa, e mensahero celestial a calma nan miedu, el a bisa nan Kon pa haña Hesus ku un konsiderashon tierno pa nan debilidat humano, el a duna nan tempu pa kustumbrá na e lus divino. Despues, goso i gloria no por a keda skondí mas. Henter e yanura a keda iluminá dor di e lus di e ehérsitonan divino. E tera a keda ketu i shelu a baha pa skucha e kantika Gloria den altura, den e alturanan na Dios, i den e tera pas, bon boluntat pa hende. Amen. Sa ora mi ta lesa e parti aki, segun bo ta les'é, mi ta, te ora mi ta bisa, nos, es un pregunta ta, eh, ke nos, esaki ta e nasimentu di Hesus, pero Segun mi studio mi ta mira tin mas hende a haña, nan bisa manera Juan riba e Patmos, e ta bisa anke tabata su so, of no, e ta bisa sin ki Juan a disfruta mas di e presencia di Dios den e soledad di Patmos ku ora ku e tabata ta prome ku el a bai nan. Ma einan el a ta tin un enkuentro muchu mas ayá ku Dios den e isla solitario ei. Anto, mi ta bisa e kòke ta un kon mi ta kere ku Dios ke pa nos kada un eksperensiá e e e e presensia di di bo sa di Dios, nos tin ku make mei. Bo komo manera ke e ta e ta eksigí eigentlik di nos tambe pa nos buska mas di Dios. Manera nos por experiencia e sa como mi explica e coi, pero e co manera balise. Experiencia personal. Sí. Bo mester ta den comunion cu Dios. Sí. So, den bo camber. Na bo ta bo ta experiencia Dios. Ja. So tin e parti cu bo ta cu bo famianan, bo bo ta haci bo culto familiar, bo tin bo culto cu bo rumannan, pero bo mester tin bo culto bo bo cu Dios. Sí. Personal. Esei no mester keda fuera. Esei enkele ta esun di mas importante. Esei nan bo ta bo ta risibí di Dios, anto despues ku bo bai na bo famia, ku bo rumannan pa bo kompartí loke Dios a kompartí ku bo. Pues esei. Mandalis tin un. Mandalis? Sí, mi kier a bisa algo, no? Loke ku ruman Sandra ku brother Steven ta papia di bo ta bisa e komunion ku bo Dios. Awor bo sa tin ora, no? Esei ta den ami su kaso. Mi ta bisa, no, mi ke sa ku mi tin ku dal porta e kas sera, no? Bai laga kas den un tiki den naturalesa pa mi haña komuniká ku Dios mas mihó. Pasobra dikon tin ora bo ta keda den kas, algu ta desviá bo, ata bo ta pasa mira e koi, rayo mi tin ku kabes e koi. Anto tur bia mi ta bisa, no mi ke sa mi ta dal porta e kas sera, no bai. Bai pa mi tin un papia ku Dios mas pero den naturalesa. Pero tur bia den mi mente ta ta sondia unda mi bai. Anto mi ta pidié guia mi. Pasobra ora mi keda den kas, ta gewoon mi mente ta keda drei riba de konta e kosnan ta kansa mi. Tin ora pasobra, ya, bo tin ku bo tin ku kana dera anke bo tin bo plannan di dia den su man, pero tin momento bo tin ku bandoná kas bai busk'el mas den naturalesa. Tambe ta dushi. Esei mi ker a kompartí. Ta bèrdat, mi ruman. Si bo ta haña ku e ta ku bo ta den kas pasobra tin ora bo no por sinta ketu òf ya bo a lanta un ora ku bo ta bisa bo tin ku hasi tal kos, pero lo ta rekomendabel si pa ruman lanta ya un tiki mas trempan ku bo sa ku bo por keda riba kama un ratu, baha na bo rudia i nana, anto hasi orashon, studia. Ku ta eigenlijk ta e mihó ora, ora ku tur kos ta ketu. Um, ban bisa no tin niun hende lantá. So e ora ei ta bo ku Dios. Do bo no ta tende niun otro stem ku ta esun di Dios. Bo por studia trankil tambe ke men. Ami No, mi tambe. ta lanta trempan. Mi ta lanta trempan, ruman Sandra. Den esun ku mi ta traha warda tur dia mi ta kansá. Tur dia, pasobra mi ta lanta trempan, mi ta bini fe warda, mi ta drumi, mi ta lanta trempan, pa mi so ta biba. Ke men, pero tin momento ora dor ke ora ta bai asina liye, anto bo ta haña bo ta pasa riba e konam, so mi no ta hende ku ta keda riba kama fásil. E ta e ta pa drumi, mi no di bisa awe si mi ta rèk, no, mi no por. Mi ta lanta, si mi no hasi nada mes, pero mi ta kere mi tin ku sali un ratu fe den kas, bai den naturalesa, sinta ku mi Beibel ku mi konan, anto mi ta haña mene un un otro ambiente. Sí. Sí, ami, ami ta sinti awor aki ta si mi mester hasi. Si no hende ta yama bo, e ruman bo por yuda mi of bo tin otro kos di hasi anto ora bo bai bo so den komunion ku Señor Por ta mi a paga e telefòn mi un rato pa mi kuné di e naturalesa, bo ta tende e brisa, e palunan, e paranan ta kanta, kami ta un otro ambiente. Anke ku tin para ta kanta kami ta pero ta meskos bo ta tende bròmer ta ta zona, bo ta tende hende ta res outo, ta otro ambiente. Esei mi ker a bisa. Awel, si no, no ta p'esei mi di ku ruman pasobra ami tabata tin un temporada tabata lanta tres or di mardugá, tres or Sí, mi ta bisa Dios yuda mi pa mi lanta tres or, pero ya bo ta subi kama trempan tambe. Anto ya e ora ei bo no tin soño mas, bo soño a kaba. Si bo a lanta, si bo a drumi trempan, anto e ora ya bo ta keda asina, hasi studia, despues bo ta bai sigui hasi bo konan. Pasobra ta un ora ku mi ta mi ta kier sa ta e ora ei mes Hesus tabata, den e oranan asina e tabata tur ora den komunion ku su Tata. Kaminda tur hende tabata drumí, ta e ya bo ta bisa naturalesa so bo ta skucha, pero si ruman ta sinti ku ruman tin ku sali fo'i kas, ya bo ta sali numa, anto eri bo ta bo ta bai den naturalesa. Sí, sí, tin ora nos a cambia di ambiente. Ami mi mi mes ta bisa ruman, ami ta traha warda anto mi ta purba, mi ta contento cu mi ta lanta e horario pasá e cuater pa nos ta den Zoom, pero tin ora e ta duro, pero ta sacrificio e ta, anto pasobra mi ta drumi hopi suficiente, anto mi ta keda cansa tur tur dia mi ta cansa, anto esey ta pone cu Tin ora mentalmente e e ta e ta cansa bo pero nun hende no ta mira den bo cu mentalmente bo ta cansa pasobra no ta laga reflexiona esey. Pero mentalmente tin ora mi ta cansa, mi no sa ki mi haci, anto bo ta bisa e tempo cu mi a duna Dios ta tiki. Den ami su punto di bista, ata disa tambe tin un derecho pa mi bai tra, asina anto dor ke dia tambe ta bai lihe tambe, asini ke mi abo ta pensa un kos ku por ta den bista di Dios no ta asini, pero ami ta mir'é asini, anto tin ora bo ta bisa no, bo tin ku sali fe kas bai mas leu fe zonido ku kosnan. Esei mi kere trese. Danki pa skucha. Amen. E parti di, di sosiego ta hopi importante pasobra durante anochi e ta parti e e ban bisa e restauracion di e curpa, ke men ban bisa di nuebe or pa diesdos or bo mente ta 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 sosega segun mi o ta o ta net contrali ke men bo. Bo kurpa, pero bo tin ku wak pasobra bo tin ku purba drumi mas lat dies or di anochi, anto pa bo kurpa por bo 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 mente por e por herstel, anto bo kurpa tambe por herstel pasobra nan tin dos fase, mi tin ku bai wak e parti bon mi ta mand'é despues. Ku e kurpa ta ku e kurpa ta bai herstel, anto e mente tambe ta herstel, anto nan kada un tin su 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 ora pa e herstel. Dus si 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 ruman pasa e ora ei, e mente no ta bai wòrdu restorá. E no ta bai. No, pasobra pasobra mi ta baha dies or di anochi, mi ta yega ka ke men e ora pa drumi, ora bo yega kas bo ta drumi mesora, so bo bai yega kas ban bo Kita paña pa bo baña ke mi ora bai ke mi bo mes ta magina bo kon ora un hende ta trawarda kiko ta ta Dios so por yuda bo den e parti ei pasobra e e e no ta bai manera e e e e tempo ku el a hinka den otro pa nos mente restora ke men e ta completa otro fuera di e e e e lokual ku el a hinka den otro e timeline pa nos Pa Handle nos. ku ne ku nos mente, sí. Sí, Sí. e parte ta hopi importante, hopi bia nos no ta tene cuenta, pero e ta pone ku berdad nos mentenan ta keda cansa, nos bisa pero ya m'a drumi, pero bo mente no a wordu e no a sosega, anto e ora di mes bo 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 ta lanta ku un kabes pisá su siguiente dia. Juist, asina mes. Sí. Anto bo ta korte tambe, pasobra bo ta drumi lat, anto mi ta korte pa mi lanta Pa mi tòg ta den e palabra. Anto ketu bai bo ta keda kansá, bo ta keda kansá, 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 Pero kansá. mi ta ruman drumi henter dia, e, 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 e no ta bai herstel, pasobra p'esei debe ser bo ruman. E mester ta entre dies or of nuebe or, pa ban bisa pa, pa, pa djedos or, anto despues ta kohe di djedos or pa bo kuminsá tres or, kuater or. E me asina, e, asina e, e, e ta, e ta traha. E ta un, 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 un kos straño, pero mas eksperensia, anto e ta bèrdat. Pasobra bo ta lanta otro ora bo, bo drumi mas trempan, ban bisa, anto bo ta sinti e diferensia bèrdat. Bo ta sinti ku bo a lanta ku kabes pisá, bo ta sinti ku bo, bo ta sinti, bo ta lanta renová. Na mi bisa, Sí, sí. pa ta, e ta, e ta, e ta restorá. Bo tin selnan, bo selnan ta renobá. Yes. Pasa e ora, e selnan no ta wòrdu renobá. Manera mester ta. Anto ta p'esei bo ta keda kansá, bèrdat? Ku tin dia bo no por, pero danki Dios, Dios ta yuda bo ku bo ta pidi El e yuda bo. So tin ora mi ta pidi E lanta mi. Amen. Lanta mi den kòrtiku, den kòrtiku. E ta kue por ta net e ora un momento suficiente ke lo por a yuda mi, mi ta bula lanta, mi ta bisa net ora pa mi drecha. Den kortiku, por ta ta diesinku minuut el a hasié por ta un ora pa mi pa mi a sinti ku mi kansansio a baha un tiki pa mi lanta pa mi bai. Bo ta comprende? Ke men e no ta, e ta algu fácil pero konfiando Dios e ta hasi Tur bia algu pa mi ku ora ku ku mi pidile yuda mi ku Señor ta disa ki mi tin ku lanta pa mi bai yuda mi. Anto e ta hasi e parti ei ku e tur e soño kansansio ku mi tin hasié den kortiku pa mi tok mi ta lanta un ora ku ta un kos ku e por ta e ta bira ta nesesario ku mi tin ku bai anto e ora mi ta lanta derecho pa mi bai asina. Amen. Danki ruman Dalis pa e e aporte. Anto pa ruman su testimonio. Dios yuda nos pa nos tambe por cumpli cu e ley di salud pasobra ya ta ta pa nos bens bon fisico fisico y spiritual tambe. Ruman Glenda. Sí, e loke ku mi kier a bisa segun ku nos tabata papia, e ta mes un tópiko sí, ta ku ta p'esei eigenlijk ayera ku antes nos ta papia nos mester a bai eigenlijk den e kampo kaba. Paso ku mi a ripará ku nos salú ta importante nos a papia di e salú kon e ta fut bo mente keseinan anto tempu tempu ta p'esei nos ta fakansi nan a bin ku e estilo di fakansi dor ku hendenan a bai biba den stat dor e tur e ruido tur e kosnan ku e kehasernan ku ta trèk na nos anto e ora esei ta pone ku E kos ei ta bai den balan, e ta bai trese, e ke e trese trese desbalansa den bo salud. Anto e ora ei. Mi ta wak Hesus tambe ku sierto momentonan Hesus ta hasi su trabou meimei di multitutnan pero e ta hala sali bai den trankilidat pa e ta so ku su Tata. Anto mi a bisa ayera mi a bisa un hende ku tin un ministerio di bisa di salud keseinan ku ta hopi fihá riba Cristo ku eigenlijk un òf dos bia pa pa aña dor ku nos a biba ainda den e e stadnan eigenlijk lo ta nesesario pa nos bai un un lugá asina ei pa nos ta riba nos salú ku e banda spiritual. Pasobra dia ku mi a bai Colombia na Quindío, nos bèrdat a siña e e leinan di salú kon pa bo drumi na tempu, bèrdat mester drumi trimpan, pero akinan den e ta tur bia e cosa ku ta leuk pasobra bo ta haña manera tin bia bo tin ku bai bai pa mi un ministerio pa Dios mes bai kompañá hende. Anto si ta hende grandi bo ta bo tin bai siña nan si ey bo mester drumi trimpan pero nan no ta komprondé tur bia pero abo si tin ku lanta kuater pasá e kuater pasobra bo por neglishá ora di orashon. Anto asina ei un ta e e trabou di Dios ta kansa bo pero e otro kosnan alrededor ta kansa bo anto bo ta haña soño soño kansá kansá soño ke men di Nos mester di pone tempu, nos a siña tur kos di salú, siña hendenan kos di salú, anto ta hipókrita nos tanto ku nos mes no ta mira pa e ta pa nos tambe aplikabel. Dios ta ta pidi di nos pa nos kuminsá na nos mes promé. Anto einana mi ta bisa Dios yuda nos, mi ta bisa yuda bosonan, mi ta bisa yuda nos. Kisas por tambe tin ku bisa yuda ami, pero na modo di bisa hopi bia nos ta haña e problemanan ei pasobra nos no ta skucha na e loke ku Dios ke pa nos hasi. E banda ei tambe ta un, segun mi, ta un negligensia di di loke ku Dios ke pa nos hasi. Sí. Ja, e ta pone mi kòrda di di Lot. Kon el a bai biba den Sodoma, no? Kaminda ta tin abundansia, kaminda Abraham si a keda den den e kampo, no? Anto eigenlijk Dios ke pa nos keda den kampo, nos bai den kampo, pasobra nos tur ta, mayoria ta den siudat. Anto pa nos bida spiritual, nos bida físiko, anto pa nos salbashon, pasobra tin hopi kosnan di di siudat ku ta kita nos mente, anto ku ta troba nos. Anto einan tambe ora nos bai den kampo, mi ta kere nos ta bai eksperensiá mas humildat tambe, pasobra nos no por bai pone e siudat den e kampo, nos tin ku bai biba humilde tambe. Es mi ta kere einan tambe e humildat ta bin, ku nos tin ku laga nos komodidatnan, anto bai biba den humildat. Dios yuda nos rumannan anto laga nos resa un pa otro pa Dios por pone esei den nos kurason anto pa e por guia nos tambe unda nos tin ku bai, den kua kampo nos tin ku bai, den kua stad si nos tin ku keda kaminda nos ta pero pa nos bai un kampo si kaminda nos por ta dependiendo kompletamente riba Hesus anto ku nos por obedesé Hesus manera ta su boluntat. Sí? Así ta, ora bo wak Hesus tambe su ministerio, el a, el a traha hopi pafó. El a traha hopi den e, no bisa lugánan habrí asina, kaminda tin naturalesa. E de idea el a hasi su ministerio, ta men di pa bo mira ku Hesus a, el a hasi hopi uso di e naturalesa. No manera anto pa den dje e hiba e ministerio, hasta parábolanan el a konta di e ministerio, di e, kon bisa ku ei? Parábola eigenlijk di e e kampo, e konan, si, e sembradó, e kiko, tur e konan el a, pasobra di mes tur ta draai rondó di e dependencia di Dios. Dus ora nos ta papia di campo, nos ta papia di tur cos ta draai rondó di depende di Dios. Anto hopi be berdad e ciudad bo ta depende di un sistema of di un hende of di conan di hende, oh mane? Ta depende di mundo. Sí, di e Bo ta mundo. bai paga bo salaris, bo bo tin cu bai supermarket pa bo cumpra e cumindanan cu no ta bon tampoco. Ke men tur kos ta depende, bo ta depende riba hende, riba mundu i no riba Dios. E okinan ke si e mas erg ainda ku manera nan ta bisa e siudatnan di binti minuut òf diesinku minuut. Kaminda bo tin tur kos dilanti bo. Di bo tin no di sali kas mes tur kos ta ei ei. Ya, pero en la kinana bo ta bisa bo tin no di sali kas, tur kos bo por bestel. Sí. Bo bisa práktikamente Jumbo bo ta bin ku boodskap pa bo kompleto, tur kos ku bo ke, Ta bin nan trese. ta bin trese pa bo. Dus mi ta bin, mi meta tin un temporada ta tur kon mi ta bestel, mi no ta, mi no ta sali bai, pasobra mi ta tin tempu ora yu tabata mas chikí, mi ta bestel kasi tur kos. Dus mi ta sali fo'i kas. Swipe te den bo portika o ta swipe o paga online. Nan ta nan ta bin ku e mashin, ku mashin anto nan ta lo ta swipe ora nan yega. Sí, men. Supermarket ta bin te den. Sí. Un bida fácil, Steven. Sí, fácil, fácil. Bida fácil, pero. Fácil den un sentido ku ya, men den un sentido kon nan tin nan na bo porta. Tin un dia si yen koba baña ku koba planta tempi kosecha. Ni kuen di tempi kosecha. Tur dia ta kosecha paso. Tur dia ku bo mester un kròp sla bo ta bai kumpr'é. Asina mes. Pero ora bo ta den kampo ku bo ta sembra, bo ta bisa no, bo ta hasi orashon pa e kobo Pa awa kai. Ya, pa awa kai, pa e krese, pa e konan krese, pa no krese malu, Pa bestia ku ta bin. Bestia no kome. Des tur e kon ai bo ta depende riba Dios. Sí, so bo hasi nada ku e bestianan ku ta kome bo kos. Nan tambe tin ku kome, Steven. Sí. Sí, ruman Ishma ku man Isaac. Ruman Ishma. Sí, ta net lokual mi kier a bisa rumannan a splik'é hopi bon bèrdat ku ta e mundu ta pone ku nos ta biba asina aki. Pasobra awor bo ta haña bo sin bo pensa un hende ta pensa ku ta Dios tin ku adaptá Dios su sistema na mi sistema pasobra mi tin ku bai traha, mi tin ku bai hasi kiko, mi tin ku haci torna, mi ta mi ta kombidá Dios pa yuda mi hasi ner kontrali ku Dios no ke pa mi hasi. Pasobra Dios a si bo mira kon para nan ta biba, nan ta obedesido na nan Kreador. Nan ta drumi na tempu na bahada di sol. Kiko hende a hasi? Hende a bai traha korozin pa sende sende lampi. Despues a inventá koriente pa sende lus. Ke meni pa sigui biba, pa sigui rèk e bida di den dia bai ku e lat anochi. Anto e e hende mes no ta sosegá, pasobra bo ta keda traha ku e djedosor, despues bo tabata traha djedosor pa bai habri meinta, e soño di djanochi bo no por komplet'é den dia. E mi di ta ta hende mes ta traha kontra su mes. Anto hopi bia sin bo pensa bo ta pidi Dios tambe yuda bo den e korobe ku bo ta hasi ei. En bèrdat ta for di stat bèrdat manera e ruman a bisa bo por kue bo por kue kampo trese den stat pero ta bo tin ku sali efo pa bo biba manera Dios a instruí pa su hendenan biba natural. Anto bo tin sali for pasobra ta dia pa dia mas kos ta bin hasi nos bida fásil e bida ta bira fásil pero ta hiba bo salú atras pa bo kana mira kon antes nan ta kana largu pa bai hasi un kos pa bai seka un bisiña tampoco tin ta bisa un hende nos ta tin bisiña leu aya no sa ken ta biba awor ke esun banda bo bo sa mes bo ta lanta meinta haña un bisiña ta wou mene ku ta puntra bo ken ken abo ta ki mishi bo aki ke mende ke mende tur kos bo ta mira ku hende ta bai atras den bida sosial den bida felis den bida sano hende ta bai atras pa motibu dje mundu egoista ku ta hasi hende tambe egoista bo ta bai mei ku e mundu pasobra bo ke mas bo ke bo ke mas luho bo ke mas fasilidat ku tur e konekti baba atras tur. So mi ta kòrda kon mi a lanta haña kon nos ta mester bai mondi, mi ruman hòmber ta bai mondi bai buska ta ku yama e palu ei, nan ta kita e palu pa bin mare na un palu largu anto pa pa haña bari porta. Tur e kos ta un ehersisio, bo ta move bo kurpa, bo ta bari, bo mester pa ami ta mas chikitu mi mester bari porta. Ku ku e e lokual ku e ruman hòmber a traha pa bari porta ku. Awor aki no ta stofzuigen, bo ta para ta para stijf stijf polo polo sneki, ah, tur kaminda ta limpi. Ba a afó bo ta bo ta paga hende bin chapi pa bo. Ke men tur e kone den tur kos nos ta bai atras pa motibu di fasilidat. I Esei en ta bèrdat. bèrdat nos tin ki bai kampo pa bai biba manera Dios, manera Romano ta bisa, nos mester ta afhankelijk di nos Kreador. So e ta pone e kosnan saludabel pa nos biba kuné i no fasilidat. Amen. So ora bèrdat nos nos bai Génesis, nos ta wak kon ora ku Dios a Dios a pone Adam den e hòfi, e no a bis'é, Adam, ata e hòfi aki, anto drumi numa, warda wak, bo sa kon? Tur kos ta bin den bo man. E ta tin tur kos bèrdat, e ta tin su konan p'e kome ke konai, pero Dios a bis'é, Ata mi ta duna bo e e e hòfi pa bo kultiv'é segun mi el a bis'é, tòg? Entonces no a bis'é keda einan sentá por nada. A pa maske ku Dios a traha palu pa ku fruta ku tur e konan p'e, tòg Dios a bis'é kultivá e tera pasobra esei lo pone ku su mente lo ta bezig. Exactamente, sí. I, i, no, e, i e no ta bai pensa kosnan malu, pasobra su mente, nan, su mente ta den e, den e tera, den e, e hòfi, den kultivá. Anto, e, e, e ta bezig tambe ku su kurpa tambe ku ta yud'é den e ehersisio tambe. Ke mei nan bo ta mira e parti físiko i e parti spiritual e ta bezig. Dus, Dios, Dios, Dios lo ke pa nos tambe ta asina bezig. Anto hopi bia n'e trabounan ku nos ta, nos no ta bezig asina, paso nos ta bezig ku e kosnan di hopi bia di mundu. Nos no ta, nos ora nos ke bisa nos ke hasi orashon, Pero tòg nos mentenan no e no por bai pasobra bo a bisa si bin un kliente nos tin ku atendé ta bin pidi bo a bisa ta paña nos ta bende ta riba e paña nos mente ta na mi bai wak kua size e persona mester ki koló e ke ku tur e kos ke men nos mente ta leu for di Dios anto nos ta pensa ku nos ta hasi ehersisio pasobra nos ta kana bai bin pero e no ta e no ta e no ta relashoná ku otro pasobra maske mi kana mil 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 paso Tog e no ta cuadra cu otro pasobra mi ta haciende pero riba un stress. No ta un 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 manera pa mi pa mi ban bisa pa mi kita e stress na na ban bisa mi ta cana pa kita stress pero mi ta cana juist enton mi ta haña stress. Sa cu mi ta splica mi mes bo. Sí, sí. Pasobra mi ta na un un ban bisa na un lugar cera tambe cu mi no ta hañando aire fresco. Anto mi ta Kere bisa ku ruman Ishma kaba, sorry. Si Ishma kaba, si meskos ku Adam, Dios a dun'é e p'e pensa. Kiko e tin ku pensa? Nòmber pa tur e bestianan, nòmber pa e frutanan. Ke men di kos saludabel, hè. Awor aki bo tin ku pensa, ki mi ta bai kome, Sandra ku ku Steven, boso anto bai pensa wak ki mi ta bai kome anto kiko ta saludabel. Bo ta bo ta mira un apel masha bunita lombra kaba ta konas me riba dje, e ta saludabel. Anto kaminda Dios ke pa nos pensa kosnan saludabel pa nos mente, ta yuda bo salud. Pero ya e mundu ta exigi bo di bai pensa hopi awor kiko ta bon pa kome. Sí, ta bèrdat. Mi ta kere kompartí e e Proverbio dieskuater, no, sí, dieskuater, diesdos. Ta bisa, Tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, ma su fin ta e kaminda di morto. Mi ta relashon'é ku e parti ku ruman Ishma trese ku kiko nos a kiko nos komo hende a a a krea, nos a krea e lampi ku kerosin, ku lus, ku tur e kosnan ei keriendo ku ta pa bon, pero ta pa nos mes morto pasobra nos ta akortá nos bidanan ora ku nos ta keda lat anochi ku tur eseinan. Mi ta djis kere relashoná e teksto bíbliko aki. Nos tin am Ruman Dalis, Ruman Sharinela ku Heibert. Ruman Dalis? Sí, mi kier a, e lokual ku mi kier a bisa, mi tanta bis'é kaba ta tokante ku e trabou ku Dios a duna Adan pa hasi. Te men pone sin ta por nada pa duna nòmber na tur para ku bestia ku mata. Anto e loke ku ami tambe kier a bisa tambe. Tin bia bèrdat ora bo ta na trabou, bo ta papia ku bo Dios òf bo ta bezig ku un ruman den un gespèk bon. Anto ami tin un atendé ku kliente. Mi ta bisa, Dios bisa, Señor, wanta e nenei pa mi pa mi kaba ku e asuntu aki, pasobra e kos ta hopi interesante. Tin ora cliente ta bini, mi ta bisa zwaai nan, bisa nan warda, pasobra mi ta den un gesprek aki di cu e Dios cu mi por wanta, despues mi ta bay, despues mi por wanta mas, mi ta laga nan wanta mucho largo, mi ta bay acerca nan sin bisa e warda un rato, asina pasobra dicon e trabou ta pone cu bo ambiente no ta e ambiente di Dios, anto apesar cu Dios ke pa nos ta hunto cune, nos ta papia cune tur momento, pero E ambiente di nos ta stroba nos di di komuniká mene nos. Anto ta p'esei tin ora bèrdat n'e momento ku bo haña un bon chèns bo tin ku bo tin ku skapa, bo tin ku skapa bai for den e e e e ambiente ke men ta hopi kos ku nos tin ku no ta kana bon. Tin Dios ta permití, din Dios no ta permití, tin bo tin ku hasi esfuerso. Keme tur kos ta esfuerso bo tin ku hasi den den kontakto kuné. Paso e ta mira bèrdat. Bo mester ta den kontakto kuné paso si no e kon ta bai. E no ta bai. Esei mi ker a bisa. Danki. Danki ruman Dalis, e ta bèrdat, hopi importante. Jardinela. Sí, bon dia rumannan, felis mainta, bendishon pa boso. Bon dia, bendishon. Sí, ami, mi ta kere bisa. E, e komunikashon a kai, mi ruman. Nos no ta tende ruman Jardinela, e stem a bai. Mike ta habrí, pero e no ta Di tin move, bia dus. net. Sí, ruman Ruman por, ta tende mi? ruman, sí, awor nos ta tende ruman, ruman por ripití numa, pasobra nos no skucha nada. Ah, mi ta kere la skakel, m'a sali kas, anto e la skakel riba e e riba e data, sí. Um, um, mi ta bolbe bisa, mi kier a konta un testimonio kòrtiku di mi mes. Um, mi tambe tabata traha warda manera ruman Dalis. M'a traha warda 27 aña, pero di ruman Dali su warda tabata te meinta. Mi no tabata traha te meinta, sí, mi tabata traha te dos ora di madrugá asina, e ora mas lat ku mi tabata traha. Pero m'a traha e warda di 27 aña. Anto lokual ku ta pasa ta, ora m'a kuminsá hasi e kosnan di Dios, ku mi a kuminsá bai mas dip, anto mi ta sinti ku mi no por mas. Anto mi ta bisa rumannan pa por lo menos un Ya, un sinku aña largu m'a resa, pidi Dios, mi tabata trabou ku kliente, mi ta bai den baño, bai hasi orashon, yega rudia hasi orashon, mi tabata mi a drumi lanta, mi ta hasi un esfuerso, tin bia no ta bai, bia mi ta drumi pa mi por tin kontakto ku mi Dios, anto pa e yuda mi pa mi haña mi sabat. Anto rumannan, m'a bisa bosan, m'a bin haña mi sabat, m'a resa bisa Dios yuda mi, m'a bin haña mi sabat. Kada hende ta hañ'é na nan na nan ora, pero ta sigui esfuerso di bo. Sí, pasobra mi mester hasi algun kaminda mi mester hasi esfuerso pa mi sera wowo bai. Pasobra meskos ku nos ta bisa, m'a kuminsá tene, bo tin ku bai, mi tin ku bai. Si nan yega bisa mi awor ku mi tin ku bai laga mi kas ku mi outo, mi tin ku bai. Anto mi tin ku konfia ku Dios ta bai provee pa mi. Anto niun dia rumannan m'a keda ku hamber. Niun dia m'a pasa hamber. Anto, Dios, bo tin ku konfia firmemente den Señor. Tin bia bo ta bisa, Warda ora Dios bisa bo, Dios bisa bo, pero Satanas tambe ta hunga su wega. Satanas tambe ta hunga su wega, laga bo keda den ignoransia, laga bo keda den dje, No, mi tin ku warda, mi tin ku warda. Tin bia bo tin ku tuma e stap, Dios mes ta sigui yuda bo, ora Dios mira bo, bo gana, bo wil, socorro bon Dios tambe ta wak bo. E mes ta sigui yuda bo. So maña trabou tur kos. Mi ta traha un tiki mas duru si, anto es di mes a senta menos, pero tur dia di nobo mi ta lanta ku forsa pa bai traha. Anke den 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 despues den dia nai mi ta Mi forsa ta kaba, pero tur dia di nobo mi tende palabra, nos ta reuni huntu, p'esei mi ta den Zoom tur dia, mi tin e forsa di djaluna, djabièrnè. Tem a bolbe bai, mi ruman. Pa mi. hasi e trabou, Dios mes ta duna mi. Ai, awo? Sí, awo, awo sí. Sí, wel mi ta spera ku a tende mi un tiki di mi testimonio ku mi kier a konta di kon maya mi sabat, anto awe. Ni un dia mi tin un aña largu. Palabra mi ta sorry, hasi lo foso ta e a duna mi. Mi ta konsi. Ruman a skucha mi? Sí, sí. Bon, mi ta lag'é ta aki nan yori. Nos ta gradisí ruman Sharinela pa su testimonio. Nos tin Heibert. Dios yuda nos pa nos por konfia riba dje anto pa dependé riba Sí, dje tambe. Sí, di. Heibert. Sí. Eh, mi te quiero bisa lo cual Sharinela bisa tin razón, pasobra mi mes cuando son mucha tinanan, mi ku ta biba den mi ta traha na un skol, limpieza, digo mi Heibert no ta haña hopi sen, pero e ta konfia totalmente riba Dios, ku Dios lo a yud'é E kosnan ku tur su kosnan kana, anto tin bia mi di kuné esnan ki pasenshi bo mester tin konfia firmemente riba Dios, tur kos ta bin bon den nòmber di Dios, bo ta haña bo kas, ke men di bo ta keda lucha asina ki Dios mes lo provee tur kos pa bo. Tin bia nos mester tin pasenshi tambe den bida ku kor. Nto konfia totalmente riba nan dje. Nan por bin ku idee, nan por bin ku stèm, nan por bin ku kiko ku ta, keda konfia para stabil pa nos Kristu Hesus te na final. Si nos tin ku hasi, nan por bin ku kiko ku nan ke. Ma bo mane? Si tambe Dios ta wak di nos no. En ta nunka en ta bandoná su yunan o laga nos hamber, nada dje kosnan. Esei mi ta kere bisa. Amen. Sante, Sante tende mi? No sé, no sé, Ángel, but danki, Amen, danki amen, sí. testimonio. Awel sí, Danos esei nos tin ku hasi. confianza. Mester ta riba Dios den tur kos. Sí, maske kiko ku ta ku nan bin kuné, Sandra. Bo kumandé? Exactamente. Mi ta kere ku ya hopi bia nos bo ta haña tiki sen, pero bo tin e gracia di Dios, anto Pero e ku E sèn ta yega bo pa bo paga tur bo gastunan, anto bo no ta keda ku hamber tampoko. No, no, e ta keda ku hamber. E ta keda paga tur Provee skonan, pa bo. keda kontigo i keda kon trankil. Di dje keda konfia den riba riba Dios, ku Dios ta bai yud'el. Amen. Bo bon manera? Sí, no. Sigur, sigur. Ta tin mas observashon? Sí, Sandra, sí, sí. Sí. Um, ora bo ta den manera ku nos ta biba, manera parti pariba, parti pabou, no meimei. Ami ta biba Fuik, un lugá masha trankil, masha ketu. Tur ora bai ta masha masha ketu mes. Bo ta sinti ku e bientu ta supla dor e bentana, tin ora bo ta spanta mes, e ta sona wuuw, anto tin ora bo ta spanta, e e bientu ta pasa. Bo ta biba masha trankil, bo mente ta focus hopi riba e e naturalesa di Dios. Anto tin ora mi ta mi ta sinta mi ta observa masha tantu mi mi tin un kachó e ta den su kouchi anto e ta lanta e ta wak wak pero ki ora mi yega kai sinta mi kue mi buki pa mi kuminsá kanta e ta kai drumi ke ta asina kendo e ta wak mi e ta wak mi kon mi ta kanta Mi ta kanta anto sigo e naturalesa, Dios ta bon, Dios ta stima naturalesa. Bo ta mira kon e palunan, e paranan, ami semper mi a gusta naturalesa, mi ta bisa nan, mi ta biba fuik, mi ta muri einan, hamas i nunka mi ta sali bai nunka kaminda bai biba. M'a lanta einan, mi ta muri einan na fuik. Masha trankil, trankil mes, di mainta ora einan ta bai traha, te atardi ta keda masha trankil. Bo mente, no, bo ta observa hopi kos, hopi kos por a bini riba mundu bèrdat, sa Dios a bisa sensia lo oumentá. Ma ora bo ta biba den naturalesa, bo ta keda biba manera semper bo tabata ta biba. Ora no tin gas, ami no sa wòri pa kumpra gas mes. Ami ta fo, mi ta kushiná mi kumindanan. Anke awor ki solo no ta hasi wega tampoko. E solo ei kabe ta kaba ku nos. Anto bo a kòrda ke tin ku kima shete bia mas kayente. Dios yuda nos. Bo ta biba masha trankil, bo ta bai leu si, bai kuma bo kosnan, bo ta bini, bo ta bin den e naturalesa bèk. Bo ta sinti bo paranan, aki bo nan ta yen yen yuana, awor ku yuananan no konosé a mondi grandi mas, nan tur a bin kante di kas. Bo tin bo kosnan, ami tur ora mi tin ku wak nan pasobra pa nan subi den e pali bakuba nan. Semper mi ta yama nan keda mas parti den mondi aya banda. Pero bo biba den naturalesa ta masha masha dushi mes. Masha dushi. Anto nos anochi ta pa nos drumi. Nunka nunka mi a gusta traha anochi. Mi ta traha den dia, mi ta bini kas anochi, mi mester ta na kas trempa anochi pa mi drumi. Nunka mi a gusta traha anochi. Anto Dios mes ta bai yuda nos, nos tin ku sali bèrdat den e statnan kaminda tin hopi zonido. Tur dia outonan ta keda zona zona ku kos den bo kabes, anto bo mente mes no ta kapta hopi kosnan ku Dios ke mustra nos. Yen yennan di kosnan. Pero Dios ta bai yuda nos, si Dios bisa nos sali bai, ta tin yega tempu ku Dios ta bisa nos sali bai den e kamponan. Ta Dios mes ta papia na nos. Amen. Sí. Nos tin Heiber atrobe? Sí. E zonido nei ta stroba bo konsentrá tambe, manera si nega ta bisa bo mester ta rustig, un kaminda trankil ku por pa bo tende sonido di e bientu, ku Dios mes ta bientu ku tur kos ku nei. Anto pa bo ta trankil pa bo tin komunion kuné tambe, bo tende motor di outo ta sona, yen kos ta sona den bo kabes ku nei, bo no ta tende. Ta sinti e na wai no, bo mester ta ketu trankil den naturalesa ku Dios. Amen. Esei mi ta kere bisa. Nos mester ta den den naturalesa, berdad. Mi ta habla es un parte mas mi ta bisa, mi ta spera ku humanidad por rekonosé e kantika ei awe, e deklarashon, e no ta toká. Lo sigui amplia su eho eko te na fin di tempu, i lo reperkurá te na e último límitenan di tera. Ora solo di hustisia sali ku kurashi den su ala, e himno ei lo wòrdu repití dor di e bos di un multitut grandi, manera e bos di hopi awa bisando, Aleluya, pasobra Señor nos Dios Todopoderoso a reina. Bisa, ora e angelnan a disparsé, e lus a debilitá i e skuridat a bolbe invadí e serunan di Bètlehèm. Pero den memoria di e pastornan a keda e pintura mas briante ku wowo humano a kontemplá. I a sosodé ku ora e angelnan a bai for di nan den shelu, e pastornan a bisa otro, Laga nos pasa bai Bètlehèm i laga nos wak kiko a sosodé ku Señor a deklará na nos. I nan a bin lié i a haña Maria i Hosé i e mucha drumí den pesebre. Ku hopi goso nan a sali i a revelá kuantu nan a mira i tende. I tur ku a tende a keda asombrá di loke e pastornan a bisa nan. Ma Maria a warda tur e kosnan aki i a duna nan den su kurason. I e pastornan a bira glorifiká. A bira glorifikando i alabando Dios. Shelu i tera no ta mas leu awe ku ora e pastornan a tende e kantika di angelnan. Hende ta keda e opheto di e petishon selestial awe meskos ku ora hende ordinario di okupashon ordinario tabata topa ku e angel na mediodia. Ta kinan e parti ku bo ta bisa ku e pastornan tabata humilde. Sí, e ku ne pidi Pedro. Ordinario. E ta bisa, e bisa shelu i tera ta no ta mas leu awe ku ora e pastornan a tende e kantika di angelnan. Hende ta keda e obheto di e petishon selestial awe meskos ku ora hende ordinario di okupashon ordinario tabata topa ku angelnan na mediodia i tabata papia ku mensaheronan selestial den biña i kunuku. Miéntras no ta kana riba e kaminda Miéntras nos ta kana riba e kaminda humilde di bida, shelu por ta masha serka di nos. E angelnan di e plenchinan selestial lo akompañá e e pasonan di esnan ku ta bai i bin na òrdu di Dios. Amèn. Esei te pidi, te pidi un kos ke mi a kohe pasa den mi mente, mi ku balese pida mas ariba. Ku nos tambe por eksperensiá e koe e kanto dje angel ke men pasobra hopi be nos ta pensa ku manera e e ta bisa no ke ku shelu ta leu fo'i nos ke men. No ta leu no ta leu fo'i nos ke men ta meskos e ta sega tambe ku nan ke men meskos ku e tabata den e tempu aya ku Pa nan nos tambe hopi. E shelu ta mesun serka pa nos pero E ta parse leu pasobra dor ku nos no ta riba e kanal, manera di bisa, miéntras nos ta kana riba e kaminda, sí. Di bida, shelu por ta masha serka di nos. Juist. E humildat ta hiba nos na ta serka di Dios. Ta bisa na serka di E e ban bisa di shelu manera ta bisa kinano. E mayoria ta enemigu su obra anto manera pa pa desviá nos mentenan, okupá nos òf ku tur e tipo di konan ei pa nos no kana riba e kaminda humilde, pa shelu no bin serka nan, pa nos no tin un close connection ku otro. Anto e ora ta parse ku Dios asina leu, Spiritu Santu ta tarda asina tantu, nos ke men nos a kustumá ku bida kristian e ora ei, nos a kuminsá nos a kustumá anto ku un bida kristian mediokre, la mi yam'é asi. Ke men nos no, a bisa mayoria di nos komo kristian no a eksperensiá loke pastornan ke eksperensiá. Pero e ta ta pa medio di nos orguyo, anto mi ta mi ta mi ta kere a trese parti aki e ora ku ruman Sotis a a papia ku tin ora ora nos ta den nos ta den ban bisa den humildat nos ta pasa duru ku esei pero nos tin nos luchanan pero tambe mi ke bisa tambe nos tin nos luchanan ku nos mes hopi bia ku ban bisa un hende a hasi algu ku no tabata no no a agradá nos E no tabata bon hasi. Anto bo sa, bo ta, bo ta krea un, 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 un resentimentu riba e persona. Anto mi ta, mi ta bisa, poko dianan mi ta bisa, e, e, mi ta bai pidi e persona pordon maske ku ta e persona aki a, a hasi mi daño. Anto bo sa, pa mi kita e, e resentimentu ei for riba mi kurason. Anto mi ta bisa Dios, pero kon mi ta bai hasi pidié pordon? Mi mes ku mi mes ta papia. Anto Dios a bisa mi kon humiyá bo mes pidié pordon kla. Kon Dios a kontestá mi asina ke mi a puntra Dios, pero el mi a bisa mi, anto mi di kuné, bon Señor, mi ta hasié. Dios si ya. Tin bia nos tin ku rekonosé tambe ku e lucha tambe ta nos ku nos. Anto e e e e E enemigu di nos di mas grandi di nos ta e ami. Nos, Dios ta papia ku nos, pero mi ta bisa, no, ami, Señor, pero ami hasi nada, pero ami. Dor bo ta keda lucha ku e ami, anto bo ta keda ku e orguyo, pasobra loke Dios ke ta pa hasi nos humilde, anto. Ta kiko Hesus a hasi awor? El a, el a humiyá su mes te abou na ayá, anto tur dia ta, e ta humiyá su mes, pasobra e ta, e ta ku brasa abrí pordonando nos, kaminda nos ta faya kuné tur dia. Anto esei ta loke e ke pa nos tambe hasi, anto e yuda nos pa nos por mira na dje, anto pa e por transformá nos karakter na su semehansa, anto pa nos por nos por tin e humildat ei ku e tin paso. Nos ta papia pero no ta fásil, pasobra kada bia di nobo nos ta haña nos ku pruebanan ku ta pone nos wak enfrentá e ami, anto ku esei ta e bebia e problema ku nos no ta rekonosé. Herida nos orguyo. Ya eigenlijk nos no mester tin orguyo, pero ya nos tine. Nos tin pidi Dios kit'é fo'i nos. E te, anto ya bèrdat Dios ta permití e kon aki bèrdat pa pa kita e ko'i fe nos, ke men nos bisa di otro palabra e orguyo no ta drenta shelu, pasobra manera nos mira den Isaías. 14 te Ezekiel 28. E ta bisa bo pa motibu di e orguyo lo wòrdu bentá abou. Me e no e e orguyo mester wòrdu bentá abou, sino e ta benta nos abou den un sentido ku nos no ta nos no por biba ku Hesus. Ke men den den shelu den otro palabra ta humildenan ta bai tin. Hende humilde so so. Manera nos a lesa den Mateo 5. Sí, de hende humilde so ta bai tin den shelu, ke men di, ta p'esei Dios ke hasié fe awoki, no? Dios ke no. Ruman Glenda? Nos di ruman Glenda? Sí. Paso ora ku rumannan ta papia di pastor, pastornan humilde, anto mi ta mira mi e pastornan ku tin awor aki nos dilanti. Anto mi ta mi ta mira e pasashi den Beibel kaminda den Juan, anto m'a bai kohe, kaminda ku Hesus ta bisa Pedro ku e ta stim'é. Anto e trabou di un pastor awendia, shonnan un ta bon ta mir'é mas bek den e pastornan kasi, pasobra ku el a bis'é ku e ta stim'el, anto e ora ei e di, Sí, mi sa, anto e ta bis'é, e ora ei Hesus a bis'é, Kuida mi lanchinan, dus kuida nan, kuida e lanchinan. Despues ora el a bolbe puntr'é, Ta stim'é? El a bis'é, Ta stim'é. El a bis'é, Pastoriá mi karnénan. Despues e di tres bia el a bolbe bisa, Kuida mi karnénan. Rumannan, e palabra pastor ei, eigenlijk ku bo mir'é bon, ta manera ku Hesus a bis'é akinan, t'esei ta e pastor. No e hendenan ku ta para riba púlpito ku ta hiba un mensahe ku djis pa trese e mensahe, ah, m'a kaba, m'a kaba ku e mensahe, ah, e ta bunita. Awo e mensahe a sirbi tambe pa e alertá, kuida e karnénan. Anto den bo bida personal, ora ku ba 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 prediká riba e púlpito bèrdat, pero ba pone na práktika komo pastor. Pero mi, mi, mi ta kier a contesta ruman cu e mesun un pregunta. E pregunta cu Jesús a haci um, Pedro, kiko tabata ta? Ki el a bis'é? Si e ta stim'é. Ah, wel sí. Awor, ese, esei ta e contesta di tur cos. Si e ta stim'é, Dios a contest'é, si bo stima mi, cuida mi carnénan. Anto e ora ei, ya nos por resumí sin mi bisa hopi, E contesta, mi ruman, ke men, e nan tin cu stima Dios prome, anto pa despues nan por stima nos. Si nan no stima Dios, nan no por bai stima nos. Esey so mi ta, mi ta No laga ke e tene. bestianan come nan no. Dus ya. Laga nan pa nan kuenta. Mm. Asina mes, ne Sandra bisa, Mester stima Dios na promé lugá. Sí, ta bèrdat, sí, pasobra e Pedro mester stim'é, anto un di e e pruebanan di amor ta tambe ku si e ta kuida e, pasobra Pedro di mi ta stima bo, el a bis'é si ku e ta stima Hesus, Pero Hesus eigel a mustr'é ku eigel pa bo ta stimando mi, bo mester kuida e karnénan. Ke men, esei ta manera, bo sa manera Dios ta bisa bo, esaki ta un forma ku bo por tèst wak si bo ta stima mi. Bo ta stima Dios bèrdat. Sí, si bo ta stima mi, bo mester kuida e karnénan aki anto. Bo biba e No stima, bèrdat. no stima plaka, pero stima e e hende su salbashon. E, e, e stima Sí. Dios. Anto pa bo ku bo ta stima Dios e ora i outomátikamente bo ke pa e ruman ei, e hende ei, bai salbá pasobra bo ta stima Dios. Anto Dios ta bisa, Wara mi mandamentunan. Dus bo ta sti, ora bo ta wara su mandamentunan, bo ta stima bo próhimo tambe. Bo ta stima di e riba tur kos, anto ka bo ta stima bo próhimo tambe. Einan bo ta mira e konekshon, no? Dus si nan no Bisa, stima nos, nan ta bai stima nos. Dus ya. mi por bisa algo tambe, wak, e asuntu ta asina aki. Te asta ku ku mi mes a eksperensiá. Bo ta bai bisa, sí, nan ta muy bisa, bisa, e muhé ei ke men soti, ta kibra iglesia. Así, e muhé ei, mi a eksperensiá e muhé ei ku ta kuidando pa su próhimo. Stimando su próhimo, en ta papia so. Anto ambosnan ku ta bisa, anto e hende me ka bisa kos ei, e no konosé. Ta di tende el a tende di tur e otro pastornan. Anto e otro pastornan ei nan ta kuidando? Bo, na, na, nan ta kuidando òf nan ta purba na kue hendenan deprivá nan di, di trende e mensahe ku nan mester tende pa alertá nan pa nan bai, pa nan ta prepará pa ora ku e tempu bin pa nan keda pará òf esnan ku nan tin ku siña. Esei no ta pasando. Nan ta kuidando, sí, mi ruman, nan ta kuidando nan diesmo ku ofrenda ku tin ku drenta iglesia pa nan por sigui wòrdu pagá. Esei mi por bisa. Esei ta loke nan ta kuidando, pasobra ku nan ta kuidando e karné ku e pa e salbashon, e dies ta boutisá, anto sinku ta sali di porta patras nunka mas nan ta mira nan. Ni nan no ta bai buska nan tampoko. Sí, asina mes. Hende drenta, hende bira un miembro ta bon no, pasobra e rei mas sosten ke men. Bo salaris no, so kantidat ku bo boutisá, Nan ta subi bo salaris tambe. Sí, me e e Men ta e tur kos koi ta e ta negoshi. e ta bofel, pero no ta solamente sèn, e ta e parti tambe ku pa bo por bo posishon òf tur loke bo tin, ku ora bo Hesus a laga tur kos kai pa e bin nanse meimei di bestia. Ke men no ta no ta su rikesa di tur loke e tin den shelu, no bo di bisa, pero su status tambe. El a baha komo Dios, manera ta bisa bo, e no a tene na e, sí, na esei algu pa tene na dje, pero el a bandoná su mes gloria, ke men e, e, el a bisa manera Pedro akinanan, no ta solamente ya Pedro no ta ta un hende ke men riku, no ta ta un hende ku yen prosperidat, un hende gewoon humilde, pero apesar di esei hasta su status komo lider Komo pastor, komo komo lider den Iglesia di Dios, e por a mantene na e liderazgo ku e tin, anto laga e karné kai. Ku e mester a bate abou, bira manera Hesus a hasi pa e por a salba esnan. Hermana Dali su. Mi por bisa algo prome ku ruman Dali pasobra mi tata bezig riba e pida ei, un pida chikitu. Te asta ta asina ku e desunion a bini ku ruman Sotis pa motibu ku el a keda kir kuida e karnénan tambe e den e parti ei. Entonces awor ei mi no a menshoná e pida ei paso ku nan ta kere ke duna nan e veneno. Anto el a el a para riba esei. Anto ta p'esei el a keda pinta pretu, pero Dios a tin bia ta usa un desunion pa saka sali algo bon fo'i dje. Si no awe nos no ta ta aki nan ta skuchando den e Zoom aki siñando e e e e kosnan ku nos mester siña. Esei mi ke laga te kinan despensa ku mi a tuma un rato e tempu. Da nada. Laga nos sigui resa pa nos ruman Sotis i su famia, pasobra ora bo ke hasi e boluntat di Dios, Beibel ta bisa bo ta bo ta risibí persekushon. Anto mi sa ku ruman Sotis ta ta na altura di esei, Anto ta na rudia nos tin ku keda p'e pa Dios manda su angelnan pa protekshon. Pasobra kos no sigui bin, e kos no a kaba ainda, ruman. Ainda, ainda nos falta, nos falta hopi pa nan sigui, pa nan persiguí nos. Awor nos a kuminsá. Pero nos tin ku tene duru. Ruman Dalis. Ruman Dalis. Ruman Dalis su man ta ariba. Por ta Ruman Dalis ta papiando ku mic será, pasobra nos e mic ta será. Sí, um, telefòn kuminsá hasi fervelo, bo ta mira ta ku e enemigo. Um, loke ku mi kier a bisa, e tarea di un pastor Ta pa Señor e ta traha, Dios a konfi'é ku su karnénan. Anto kiko ta pasa ku awoki pastornan tur ta hala atras bai sinta den e arko? Kaminda Hesus den su tempu no ta tin kuenta e arko, ta distansianan largu tabata kana. Awoki nos tin solo ta kima bèrdat, pero bo no tin niun dje hendenan ta kana den solo fásil. Inkluso mi mes. Pero loke mi ta bisa si ku e trabou si e pastor no ta hasié, ta nos aki mes tin ku sostené otro sigui, ranka otro na otro su man. Amen. Anto e lokual ku ruman Glenda a bisa, e lokual ku laga pasa ruman Soti ta pasa den, òf otronan tambe, no simplemente Soti so, ta e ta un. E ta algu ku Hesus a pasa den. Sigur, sigur. Ku Hesus a pasa den, ta p'esei el a bin komo ehèmpel, ke meskos ku nan a bati Hesus, mes ku ta Dios, anto nos aki ku ta hiba e evangelio, bo tin ku wanta e sla. So el a bisa bo ku lo no bai ta fásil. So e guera no ta kontra diabel, ta e ku Satanas. Ke men, nos tin ku karga, para firme, sigui ku lokual ku el a bisa nos pa hasi, anto e ora ei bo sa kiko lo bo gana despues. Ke men ta duru, nos tin ku wanta sigui. Ke men, kada ken tin su forsa ku Dios a dun'el, Kada ken ta bon ku su don ku Dios a dun'el, e no tin ku laga hende kibr'é, simplemente e tin ku sigui den komunion di Dios pasobra t'e ta duna forsa, anto sigui. No wak patras, hopi bia nos ta wak patras, Hesus no a no su focus no a kita fe loke el a bin p'e. Manera, Hesus, wak kiko nan ta hasi banda? No. E be wak yu laga be wak ki nan ta hasi no, su focus a keda pasobra e ta tin su tempu ke el a bini pa el a duna nos tur tur kos ku nos mester sa den tres aña i tempu. Amen. Danki ruman Dalis. Ruman Amen. Ishma. Rumannan, Steven, rumannan, bosan ta bosan ta kere ku ku si nos bai duna nan e diesmo, pero bisa nan ski kita mi nòmber numa, kita mi nòmber for di tur kaminda, si ta fe un te dies tin punto ku nos nòmber ta skibí, skrap nan tur, tipèks nan tur, esta pa nan holó di nos nòmber no keda riba bosan buki. Ata e diesmo, anto nos ta sigui nos kaminda. Bosan ta kere? Ami ta kere nan ta apsept'é, bo sa. Pasobra te diesmo ta e doló. Pasobra m'a sinta den iglesia no, ku nan yende a bai fe iglesia, no hende no sa. Ke mi di un ta e e e esho no ta nan no nan ta sinti bo falta. E falta ta ke lachi ta bira bashí. Exactamente. Sigur, E sigur. lachi ta bira bashi. Ta kere si bo yega no, bisa nan ate diesmo aki, pastor, ate aki. Pero kita, mi ke pa bo kita mi nomber si, kite numa. Anto bo ta bai, mi ta bai paso Jesus a bisa kana den mi, hisa bo krus i kana den mi bereanan. Amen. No di bo san. Pero ta si e diesmo bo ke pasobra ta para skibi ke diesmo mester bai den magazina ate aki i be magazina. No, pero Mi ta esei no ta kere no, mi ta kere 100% no ku nan no ta bai ferfila ku bo. No. Nan no ta bai ferfila ku bo. Paso un ta abo ta e kos. So ta hopi tempu m'a tende i mira murmuramentu ku e hendenan ta bisa nan ta bai hospital, nan ta malu, no hende sa nan drechi, hende ta boutisá, bin boutisá bai, no hende sa ku nan bai, N ta sinti nan falta, pasobra ta multitud asina grandi para mi, mi sa ku bo a bin, ta dia bo bautisa ta yen makaku pa bisa bo, bo tin bo madrina, bo tin bo padrino aki pa kuida pa bo, nunka mas e ka pobo karni, bo no ta mira ni madrina ni padrino, e ta bai nan no sa mes, ta pega den den waya i hende no sa, ta koe djawe, ta koe djawe e koe, el a bira mas erg si despues di pandemia. Tampoco nan no sa. Nan sa me cuanto hende a muri di pandemia ni cu ta na bida. Ah, bueno, Pero te sí. diesmo ta un horror. Asina mes, Isma, bo tin rason. Ah, un berdad esei. Dios yuda nos. Ruman Dalis? Ruman Dalis, su man keda riba o ta man nobo? Sí, pero nos tin ku kòrda sí, manera ah, Steven a trese Ah, bar. sorry, sorry ruman Sandra. Dor ku e telefòn ta así ferfelu, mi mi no por um, kit'ele, pero ta Sí. mambio, bon? Te aki Awel rato. bon, awel bon. Sí, laga nos kòrda manera Steven a trese e tema ku no ta iglesia so ta magasina ke men. Pa nos un pensa ku nos tin ku bai hiba nos diesmo Na iglesia, caminda nos a bon bon cu nan no ta haciendo e obra di Dios, nan no ta presentando e mensahe di berdad presente. Dus e magazina ta caminda Dios su obra ta wordo haci, paso e cen, e diesmo. Mester ta pa, ban bisa pa um, sosten di e obra, anto pa sostené e hendenan tambe ku ta hasiendo e obra di Dios. Kevin. Amen. Guarda Amen. ese. Asina mes. Asina mes, pero m'a bisa asina no pa ta un un voorbeeld e ta no, no ruman Sandra, ke men di mi ta sintié ku bo nan no ta bai wou ferfelá ku. No, Paso m'a te comprendé ruman Ishma sí, pasobra sí, en berdad ok. eseinan ke men di bai numa, pero laga bo diesmo keda tres pasobra nan ta wòrdu kuenta. Exactamente, Esei ta la, exactamente. esei ta loke ta importante pa nan. Jammer, pero esei ta e berdad. Anang, Nos mi no ta, mi por ta, amigo. mi ta hari paso over di esen poko tempo ei o poko dia ei, mi di, ma ya mi ka amigo mi di no, laga mi yu mes bai kumpra algo numa. Mi di, ata esen aki, pero bo ta kumpra kuminda si kuné no. Awo el a tene di komi, ata bo sen, ata bo sen, bo no ta konfia mi, ata bo sen, el a duna mi sen bek. Paso e ta importante bèrdat ku kiko bo ta bai hasi ku e sèn. Paso si bo ta usa e sèn pa kos ku no ta di Dios, anto e ora ami ku ta duna bo e sèn ei, ami ta kulpabel. Dus mi sa ku ruman ruman Ishma a hasi un ehèmpel. Ruman Ishma ta kemen asina, pero si ta importante pa nos para ketu ku unda nos ta bai hiba e sèn ku eigenlijk ta pertenesé na e obra di Dios, a pasobra ku nos bai hiba e kaminda ku nos sa ta e enemigo ta bai us'el kontra e obra di Dios, anto e ora ei mi ta puntra mi mes, Ey, nos tin temor pa Dios? Di bèrdat nos stima Dios? Òf ta hende nos ta mira? Awel sí. Anto, sigun nos tin nos relashon ku Dios, Dios mes ta mustra nos kiko nos tin ku hasi. Pasobra Biblia no ta bisa bo, no, Dios, Dios ta bin reklamá bo despues kiko bo hasi ku su diesmo. Si bo tin un relashon ku Dios, ruman, Dios ta mustra bo na unda bo tin ku hiba bo diesmo ku bo ofrenda. Anto lo bo no tin niun remordimentu, pasobra esei ta mi eksperensia. Nos tin mas komentario òf pregunta? Si no, no, mi ta bai resa un Sí, mi parti. tin un komentario aki. Mi tin, loke, loke Sí? ku Ish, loke Ishma papia awor, no, ta bèrdat. Ta bèrdat, asina e ta, pasobra awor ki na iglesia nan ta bisa bo ku hopi hende no ta paga diesmo. Hopi hende no ta pagando diesmo. Anto nan ta nan ta bisa ku mester bai kuminsá pa paga diesmo, anto hisa e sèn tambe, paga mas tambe pasobra mester sèn pa hasi tal kos, tal kos, tal kos. Anto ta tin un ruman ku a reklamá djasabra, sabado ei, nos no ta papia di sèn, pero el a papia sí, pasobra el a bisa ku ora ku e ta duna masha sèn e ta duna, pero nunka nan no ta bini bisa nan nada. Nan ke bisa nan nada òf nan ke mende ora nan duna nan e papel ku tur e bedrag, tur e kosnan, nan ta bai kas ku nan, mucha por resa nan ku yen kos, yen kos mucha si nan ta bin kuné. Pero e meneer ta bisa e ke sa kiko ta pasa ora riba diesmo, ofrenda, tantu sèn, tantu sèn, tur kosnan e ke sa, pero nan no ta tende nada dje kosnan. Anto, es, e, e, e ansiano ta papia ku ne bis'é tambe ku um, nan ta bai hasiele, nan ta bai hasié, nan ta duna nan tur pampelnan, pero ora nan duna pampelnan, nan tin ku duna entregá pampelnan bèk. Pampelnan no por bai kas ku masha kos nan ta bin kuné awor aki. Kuente e maldito diesmo ei e ofrenda ei. I ta bèrdat, si bo ta paga hopi sèn na iglesia, nan ta wak pa nan pèrdè bo. Nan ta hasi tur manera hinka bo den algu, sea hasi bo diakono, hasi bo lider di tal kos, pasobra bo ta paga hopi sen, anto ya pa bon bai. Tur e konai ta mará ku diesmo i ofrenda bèrdat, manera Ishmael ta bisa asina mes. Awel si. Bueno, djis un pregunta, manera e si nan ta bisa bo mester paga diesmo, mester paga diesmo, e ta bèrdat ku Ku diesmo lans bisa nos pa kue diesmo riba su mes, un kogo Dios a bisa nos pa debolbé. Si debolbé esei ta mi kogo, Pero si no paga diesmo. No, debolbé, pero mi mi e lokual mi kier a highlight akinan ta e diesmo no ta tur e kos so, pasobra tin e dies mandamentunan. Eigenlijk ku tambe bo mester stress pa e hende por warda e mandamentunan pa e por salba. Ke men no ta e diesmo, laat nos bisa bon di pone un revivamentu un siman riba diesmo so pa bo por konvensé hende pa debolbé diesmo, pero hende ta debolbé, great, el a kuminsá debolbé bèk, pero kon ta ki e bida ku ta kon ku ta ei, ku uiteindelijk hende no ta bayendo shelu ku e estilo di bida ku e ta hiba ei, dunando su diesmo, tòg e ta rumbo pa perishon. Dus einan mi ta mira ku e strès ta otro kaminda butá ku no riba e hende mes ku si e hende ta bai salbá ni si ni no. Paso si eigenlijk ami ta bisa asin, you know, si e hende ta un a kombertí di bèrdat, e ta devolbé su diesmo. Bo tin Si no di e tin, bringa si e tin kuné. un relashon ku Dios Sí, berdadero, bo tin ku bo no bringa tin ku kuné. bringa kuné pa e debolbé diesmo, pasobra esei ta su amor pa Dios ku e ta bisa, Na mi duna mi dies, debolbé mi diesmo, Sí, ta di loke Dios a duna mi, e ta mi ta gradisido. gradesí na Dios loke a ban bisa bek ku e diesmo pa iglesia. Ke men di si si ba gana e hende ku anto ba siña hende ku su relashon ku Dios ta e kos di mas importante, outomátikamente bo ta haña e diesmo. Ke men no ta e diesmo ta importante pero e relashon di e hende pa ku Dios, Kurason, e kurason anto outomátikamente ora e hende ta ya bo ta bisa bo sa mi tin ku debolbé mi diesmo, esei ta mi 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 gradisimentu na Dios. En ta bira un kos forsá tampoco, pasobra e hende ta hasié pa Pa amor pa amor. Dios, pero hopi be e tempu bo be hinka den hende pa siñ'é di Cristo, pa p'e namorá di Hesus, pa bo mustr'é unda su enfoke ta, e tempu ei no t'ei. Pasobra manera Ishua bisa, den erko. Anto, sintá den erko ei, bo bo no ta bai haña e tur e miembronan riba e riba e koi, pasobra ya, kon tal e erko keda drai, ku paga tinu yen, laat mi usa e palabra rato paga tinu yen, pasobra ku base ku ta draai enton e ta e ta ok, pero siendo ku e hende bo ta bai keda bringa pa semper ku e hende ku diesmo ku ofrenda, enton eigenlijk mi por bisa hasta e ofrenda mi kier sa, ya diesmo ta santu pero e ofrenda mi ta mir'é tòg riba un skala un tiki mas altu pasobra e diesmo kon ku bai hende ta bisa ya ta un 10%. El a dun'é por podisé ku e tin gana di kue bèk for dje skalchi, pero e ofrenda si ku no tin un proshento poné, e hende no ta bai dun'é. Bueno, e no ta dun'é pasobra e no tin e relashon ku Dios. E diesmo mes ta kasi mes e no a dun'é mes. Barranca, barranca. Sí, bo Pero por si te e forzá persona, la dun'é. si e persona tin un relashon ku Dios, anto bo ta Sí. bisa, ay, mi ta stima Dios, mi ta stima su obra, bo ta bisa, e ta duna mesun ku el a duna na diesmo, ta duna na Doble ofrenda, ke diesmo. me ta duna dobel diesmo. Dus ya, esei ta e punto. Ta tin mas komentario? Mas pregunta? So si no ruman nos ta bai sera aki, mi ta lesa un parti aki pa nos sera. E ta bisa, e historia di Bethlehem ta un tema inagotabel. Den dje ta skonde e profundidat di e rikesanan di sabiduria i siensia di Dios. Nos ta keda asombrá pa e sakrifisio ku e Salbador a hasi ora el a kambia e trono di shelu pa e kriansa i e kompañia kompania di e angelnan ku tabata ador'é pa esun di e bestianan di e stof. Presunshon i orguyo humano ta keda reprendé den su presensia. Sinembargo, esei tabata solamente e komienso di su maravioso kondesendensia. E lo tabata un humiyashon kasi infinito pa e Yu di Dios bisti su mes ku naturalesa humano. Aunke Adam tabata poseé e inosensia di Eden, Pero Hesus a aseptá humanidat ora e sorto tabata debilitá pa 4000 aña di piká. Imaginá nos ta mira kon Hesus a tuma e naturalesa humano, anto e tabata tin e tabata debilitá kaba pa 4000 aña di piká. E tabata hopi degradá e e e. E humanidat a degradá hopi. Manera tur yu di Adam, el a aseptá e efekto di e gran lei di herensia. I historia di su antepasadonan terenal ta demostrá kiko tabata e efekto ei. Ma el a bin ku un herensia asina pa kompartí nos pena i tentashonnan i duna nos e ehèmpel di un bida sin piká. Amèn. Mi ke laga rumannan ku e sita aki pa nos kòrda ku Hesus a bin ku e mesun herensia, ku un un naturalesa di piká, di 4000 aña di piká, pero el a bin duna nos e ehèmpel kon pa biba sin sin peka. Dios yuda nos pa nos busk'é kada dia di nobo pa nos por tin viktoria riba piká, apesar di e luchanan, tentashonnan, pero pa nos bai na rudia tur ora, tur momentu, Pa Dios yuda nos. Pasobra ta mihó nos tin viktoria riba piká ku nos ta keda pidi pordon pa mesun fayo kada bia, mesun piká kada bia. Bon rumannan, mi ta gradisí tur rumannan ku a partisipá den e les di Sabaskol, ku a duna nan komentario, esunnan ku por a trese teksto di Beibel tambe i sitanan. I laga nos sigui studia e parti aki. Nos ta sigui kuné otro siman tambe ku Dios su poder. Anto pa asina nos por sigui krese huntu. Um, ta tin un ruman ku kere sera den orashon? Steven ta sera den orashon. Ta resa. Tata di amor, awe nochi, merdia, Señor, nos tin mamu danki, Tata, ku nos por a papia den e les aki huntu, Hesus, e bida di Hesus, Hesus den e pesebre meimei di bestia. Señor a siña nos un les hopi grandi, pasobra Hesus den tur su gloria a humiyá su mes kompletamente, pa asina e e por ta na nos servisio, na nos alkanse, na nos salbashon. I Señor la hasi loke e no ta tin ku hasi, pero el a hasié pa amor. P'esei, o Dios Tata, yuda nos pa segun nos ta kontemplá Hesus, nos por wòrdu transformá den nos karakternan i bira manera Hesus. Den e echo, Señor, ku aparte di nos orguyo ku kada un di nos tin, kisas un mas haltu ku otro òf menkó, Pero Señor, e e echo ta ku nos tur tin e. I Señor, nos ta rekonosé awe ku nos tin orguyo. I pa bo por yuda nos k'esei, Señor, nos por baha for di e orguyo ei mirando Hesus, kiko E a hasi. I e historia di Naman ta un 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 ehèmpel Pa nos awe, Señor, ku nos tin ku baha shete bia kompletamente bou e orguyo kita, pa bo por kura nos, kita e lepra di piká for di nos, ku ta sentrá den orguyo. P'esei, Dios Tata, danki pa e lès. Asina ta menshoná Sandra tambe pa sigui tambe riba e djarasonan i e otro rumannan ku tambe ta kompañá e otro dianan pa e lès importantenan aki. Ta pidi Tata den nòmber di Hesus. Amen. Gloria na Dios. Amen. Amen. Danki pa e les. Danki pa e les. Amen. Feliz dia, mi rumannan. Danki, Dia. ruman. Feliz tarde. Amen. Tarde, Dios bendiciona cada un. Danki pa e les. Bendición. Bendición, mi rumannan. Feliz dia. Bye bye. Laga nos Dios misa dame te den mañana. oracion tambe. Amen. Amen. Ruman Steven, kòrda riba e grabashon.